Iemani bengvarna ding dam, lungril ngaituona, a va sa thei ding iemani question zawna hai dam thil poimaw si hai tu dam pek ei ta. Hung ka sawt naw ni, hin maw naw ei tu dam hung ta naw. Hi zo hin Zasai khan lengkhawm zai lo si na kha group pathum ei si na nia ka fa. Raza a zai, a zai le a, in mani ti lai ka tu hi na Zasai en dam. Tu ta, a kha lo an lo rin thei na ding tu hin ei secretary a hun hang pe ma lin la ṭha na ding. Chawi sa rawh, chawi sa rawh. Chawi sa rawh saw. Pe, zuk pe sa rawh, zuk pe sa rawh. Kan nuoi a ve. Ei ho sunghai chunga lawmthu ka hril a. Ring lo lawmna khawm ka nei chuong ta a. Hung sei dingin ti kha ei lo pia chu iem si ding. Buoina dang dang um lei khan ka lo nei lo ka chuong a. Amiruokchu lawmman kha ei general kha khan a lo la sa bawk lei khan. Lawmman lo ma um ding nek chun ti ei poimaw chu ti kha ti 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 nei kha lai. Ei ni chun lai ama ei nei na hai ti. Point pariet, zawna pariet chi ka hung siem a, hi group wise ni lo ni a. Mimal dawng ding ni ta, lawm tam tak chu. Indawtna hi zuk thaw ta kha la, pakhatna dingin PYF sawrkar hi iengtik kuma inthawk khan am hmang ṭan a nia? 2003. Hi, Ngirpum i lo, Ngirpum i lo, Ngirpum i lo. Ngirpum i lo. 2004. May 18, 2004. Result ei ti ding. Aw, hi PYF sawrkar hi Vawngzawl Presbytery um laia 1993 khan ei hmang ṭan a nih. Pahnina, PYF Ngaihang Tlang Presbytery iengtika inthawka indin am a nia? May 2004. Ses. A ni, a ni ku le. May 18, 2004. May 18, 2004. May 18. 18 May. Tu ma dawn hmasa? 18 May hmasa. Ai, an dik nawna chu full in full lo a. C group hai chu. Pathumna, PYF Ngaihang Tlang Presbytery leader tu am a nia? Upa Remsang. Kei, kei, C group. Videographer pa ko mi hril naw ti. Cachar Hill Tribe Synod, PYF leader tu am a nia? Oh, Reverend Jacob L. Khaite. Ka hriet ta naw le nga ti. PYF Ngaihang Tlang Presbytery motto ieng am a nia? PYF Ngaihang Tlang Presbytery motto. Kha pa khan Joint Presbytery calendar siem pa khan calendar hai ka hmu suol ni lo kha. Lawm puma Lalpa. Ses! Ka tam. A poi hlak e. Bible tieng pa hang lut ta inla. Hmar Bible iengtik kuma inthawk khan am ei nei ta na Hmar Holy Bible? 1994 maw ni ka hriet ta nih. Ei hriet ta maw? Kum 1945 khan Hmar Holy Bible ei nei ta nih. A naw le Hmar Holy Bible Hmar Holy Bible BSI suk hmasa tak tu tu am a nia? A lettu maw? A lettu maw? A lettu maw? A suk hmasa tak tu. Doctor H.S. Thanglung. Lawm D.R. Thanglung. Ya mai la kan chu ka nih. A tawpna taka ding. Tu khan pakhat seng ei hung dawng a, tu khan lawmman chang ding hai lo. Pahni kan dawn ta. Mimal. Mimal maw? Ani chun pahni ka dawn ta chu. A tawpna taka dingin hi pakhat lo dawn ta hai kha chance a ṭha nih. Presbytery le Synod PYF leader iengtin am ei inthlang hlak a? Palai pek khawm in an inthlang hlak. Bill palai hai. Presbytery le Synod PYF leader hai iengtin am ei inthlang hlak a? Palai session inkhawmin. Presbytery leader chu PYF, Presbytery puipa hai leader mi thlang pek a. Chun Synod PYF chu Synod puipa hai leader mi thlang pek. Lo, an ding. Tu khawm lo dang chang ding kha. Dang fe le dang. Laka dang a ti ding, leader. Keiin pahni ka dawn an ta kha. Keiin pahni ka dawn. Kum 2025 PYF Ngaidan Tlang Presbytery kum thupui ieng am a nia? Kum thupui. Kum thupui. 2025 PYF Ngaidan Tlang Presbytery kum thupui. An le ei. Sun tha ti ei hmang zo chawi thei lo. Sun tha ti khan iem ei hmang? Sun tha ti khan. June 30. Chu dungzui chun kum thupui ieng am ngaituo ro? Ṭawngṭai ni khan iem in hmang? Ka thei. Aw, lawmum. Lawmman dawng ding chu um naw ni chu. A poi e. Ngaidan Tlang Presbytery kum 2025 kum thupui chu ṭawngṭai ur kum ti a nih. Chun thil pakhat ka zuk hril nuom a, kan ni lai a hril lam. Ṭhalai naupang, naupang ṭhalai ni chu a hung ṭhang ding le ka nih. Tuta kar sung ei thupui chu Samuel pakhatna bung 13 chang 6 ti a nih a. Amiruokchu ṭantu le Bible chang tiemtu ṭhenkhat hai khan Samuel pakhatna ti ding khan Samuel thawn khat ti dam kha ei hung hmang a. A kha hmun dang, interview dam, biel khawmpui hai dam, ṭantu hai dam, ei la nei thei a, mi khuo hai dam, ṭhalai hai. Ei lo ti ding chun, Samuel, roreltu hai, lal hai ti hai hi. Lekha hi chu thil a tuai chu sing ei ta, English 1, English 2 ei ti ang deu. Lekhabu chu pahni a nih a. Chuleiin chun pakhatna pahni ti a nih a. Chun Sam ziek hi ieng leia, thil dang po po hi bung ei ti a, Sam ieng leia number ei ti a, thil dang ei ti chun Sam hi hla a ni leiin number ei ti a. Ti kha lo hre ngei ta, chun a dang po chu, Thuthlung Thar tieng panga hai chu lekha thawn, a hma tieng pang kha number 1, 2, 3 a um chun, thawn khat, thawn hni, thawn thum, Thuthlung Thar tieng pang ni ta. Chuti loa Thuthlung Hluia 1, 2 a um chun pakhatna, Samuel pakhatna, roreltu hai pakhatna, lal hai pakhatna. Chuong chun ei tina ding a nih ti chu, chuong mai chu sa ni lo, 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 lo.